gaganaping August 31 Miracle Thanksgiving. Ayon sa organizers, plantsado na ang lahat ng aktibidad mula umaga hanggang gabi. May report si Ka-38 Correspondent Francisco Pulete. August 31 Miracle Atom 7.6 Thanksgiving, isang malaking aktibidad na kauna-unahang magaganap sa siyudad ng Tacloban na pinanguluhan ng simbahang Katoliko at ilang opisyal mula sa telebisyon, newspaper at radyo. Araw ng Sabado, ika-31 ng Agosto ngayong taon, magaganap ang sama-samang pasasalamat na iaalay ng mga dadalo sa Panginoon. Kaya't bago pa man sumapit ang pagkakataong iyon, pagiging handa at preparado, siniguro ng mga namamangulo nito. I think everything is plastado na. O, tikang dida iton fun run, iton marathon, pasasalamat run, iton taybo, iton prosesyon, ngan iton misa. Everything is ready. Giit naman ni Dalmacio Grafil, kabilang sa mga nag-organisa ng naturang event, unti-unti lamang daw na nadadagdagan ang bilang ng mga interesadong makikiisa sa nalalapit na Atom Thanksgiving dahil sa himalang natamasa. Yana nga, there are, I think, 2 days more to go. Ini nagpapasalamat ako nga baga iton simpatiya hiton publiko. Baga natikadamo nga hin naabat namon iton mga conveners nga interesado gud hira. Then they are willing to join ini nga aton activity on Saturday. Kaya't maaari umanong punuin o dumugin ang simbahan ng mga taong dadalo at makikiisa upang ang Diyos ay pasalamatan. Sigurado kay how can they refuse the Lord? Di ba? Iton aton Makagarahom, iton aton gindadayeg. Amo iton amon gin-aaghat hira nga mag-urusa kita to praise the Lord. Sigurado ako nga dida han bug-os nga tuig nga amon pagplano, joint effort han media practitioners ngan han simbahan. I'm sure nga basta it kinahanglanon na la iton pagkaurusa hit mga molupyo. Hinikayat naman nito ang publiko na sumama at makiisa sa isasagawang August 31 Miracle Atom Thanksgiving ngayong araw ng Sabado. Kami nga tanan didi ha Atom 7.6, ano, nga inin conveners, nagaaghat ha iyo nga bumulig kamo hini nga aton activity, ngan hinaot unta magin tinikangan ini hiton aton na pagbag-o. Dugang liwat hin akon pag-aghat ngan ngatanan magkaurusa, kay kon iton mga tawo nagkakaurusa, waray mabug-at nga diri nadadara. Kasama si Maris Cadayong, ito si Francisco Kiko Colete, nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.